La noche parece detenerse. Los incendios rugen como bestias hambrientas, pero incluso ellas guardan silencio ante la caída de un héroe. Kai Baldrin, cubierto de cenizas y verdades que no pidió, se tambalea entre escombros, perdido. Dentro de su mente, los recuerdos de Aaron se mezclan con los suyos. No hay fronteras. No hay escape. No, no, esto no, esto no puede ser real. No es mi vida, no es mi historia. Sus manos se aferran a su cabeza como si pudiera arrancar de raíz la verdad que le fue impuesta. Hicieron un soldado. Después un héroe. Y ahora un legado. No quiero ser su eco. No quiero ser su maldito eco. Kai cae de rodillas. La espada frente a él brilla con la luz del fuego, como si lo llamara por última vez. Si la verdad es esta, prefiero no despertar. Y así, en medio de la ciudad muerta, Kai Baldrin toma la decisión más humana y más trágica: rechazar un mundo que ya no puede soportar. Semanas después, bajo los reflectores de un gobierno que busca desesperadamente orden, un grupo de líderes se reúne alrededor de una mesa redonda. La sala es fría, impoluta. En el centro, un proyector muestra el cadáver de Kai, rodeado por médicos forenses. Lo encontraron aquí, incrustado profundamente. El chip de Draver, en la cabeza de nuestro héroe. ¡Qué ironía! El pueblo ha exigido entierro, no cremación. No quieren que desaparezca como los traidores. Debemos esperar y luego extraerlo en privado. Bien, enterrado primero, después silencio absoluto. Mientras tanto, en las calles, la represión avanza. Los seguidores de Aaron, idealistas, rebeldes, inocentes y culpables por igual, son cazados como sombras que deben borrarse. El régimen ha sido estabilizado. Los responsables de la insurrección están bajo custodia. El sacrificio de Kai Baldrin nos ha devuelto la paz. Pero esa paz tiene el olor inconfundible de la censura. En un laboratorio secreto, una bóveda de acero guarda el chip de Draevar como si fuese un pecado prohibido. Selene Korbach, científica brillante y estratega implacable, observa el objeto con una sonrisa difícil de descifrar. Así que aquí estás, Aaron, escondido en la mente de un mártir. Doctora, ¿deberíamos analizarlo? Analizarlo, claro, si queremos despertar fantasmas. No, muchacho, esto no es información, es dinamita. Y yo sé exactamente dónde enterrarla. Pero lo que Selene ignora es que alguien más está escuchando. Un rostro conocido entre las sombras. La lluvia cae sobre la ciudad como un juicio. Ian avanza con paso decidido por calles desiertas, la gabardina empapada y la mente ardiendo.
Fue él quien vio el cuerpo de Kai. Fue él quien notó la pequeña cicatriz quirúrgica en la base del cráneo. Y fue él quien conectó las piezas. Tú no te rendiste, Kai. Tú descubriste algo. Y ellos lo escondieron. Entra a un edificio gubernamental abandonado. Las luces parpadean. Tiene un objetivo claro: recuperar el chip antes de que lo desaparezcan. No sé qué demonios hiciste, Aaron, pero esta noche lo sabré. Dan hackea cerraduras, esquiva guardias, baja a los niveles inferiores. La tensión crece. Finalmente, la bóveda. Y dentro, el legado. Ian activa el chip y, de pronto, las sombras cobran vida. Una voz quebrada, cargada de historia y de dolor, llena la habitación. Es Aaron, pero no el estratega ni el rebelde. Si estás escuchando esto, es porque yo ya no estoy. Y si tú estás aquí, entonces aún queda alguien que quiere saber por qué. Observa imágenes proyectadas en el aire. Un hospital público. Una niña de 8 años en una cama, sonriendo débilmente. Y el nombre en su pulsera: Lyra Draevar. Ella tosía todas las noches. Yo creía que era algo simple. Los médicos dijeron que necesitaba antibióticos. Me dijeron lo que tenían, lo que el presupuesto permitían. Le dieron medicamentos caducados, de las baratas, de esas que el gobierno reparte a quienes no importamos. Mi hija convulsionó en mis brazos. En cuestión de horas, se apagó. Cuando entré a la morgue, vi su cuerpo frío. Supe que no fue una enfermedad, fue la negligencia, fue una decisión, fueron firmas de papeles que valieron más que una vida. Corrí, busqué ayuda, golpeé las puertas de las clínicas de los funcionarios, de los burócratas que decían ser mis amigos. Trabajé con ellos tantos años para que el mismo sistema que la mató. Les di mi mente, les di mi tiempo, mis ideales. ¿Y qué obtuve? Miradas vacías, mentiras ensayadas y un silencio cobarde. Mis amigos, aquellos que compartieron conmigo promesas de un futuro mejor, me dieron la espalda, como si la muerte de Lía fuera un estorbo político. No podemos arriesgar la estabilidad, dijeron. ¿Estabilidad? ¡Mi hija está muerta! Está muerta. La enterré yo mismo, con mis manos, en una tumba sin nombre, porque ni siquiera tuve el derecho a despedirme en paz de ella. ¿Sabes lo que es cubrir con tierra a lo que más amas en este mundo? Cada palabra era como enterrar partes de mí mismo. Aprieta el puño. Las lágrimas se mezclan con la lluvia que aún resbala de su abrigo. Fui al consejo. Les mostré pruebas. Me dijeron que era un error lamentable. Después me borraron. Me convirtieron en un traidor por amar demasiado a mi hija. Yo no traicioné al sistema. El sistema traicionó a todos nosotros. Cae de rodillas frente al proyector y por primera vez
entiende por qué Kai eligió morir. Un suave clic de tacones resuena en la oscuridad. Te tomó menos tiempo del que pensé. Selene, tú sabías. En la penumbra del antiguo archivo gubernamental, Ian Valen se enfrenta a Selene. El brillo de los monitores parpadeantes iluminan sus rostros con un fulgor inquietante. Él busca respuestas. Ella, proteger un pasado enterrado bajo mentiras. Todo este tiempo, tú estabas ahí, Selene, moviendo los hilos, manipulando a todos y fingiendo estar del lado de Kai, del lado de la justicia. ¿Por qué? ¿Por qué mentirnos? No lo sabía, yo lo viví. Cuando ella murió, el dolor me consumió. Aaron buscó justicia. Yo busqué venganza y la encontré dentro del sistema mismo. Dan retrocede, incrédulo. Selene da un paso al frente. Su máscara de fría autoridad se desmorona. No me des tus malditas justificaciones políticas. Vi el archivo, Selene. Vi todo. Tú sabías lo del chip. Sabías lo que escondía Kai. Y aún así nos usaste. ¿Sabes por qué destruí cada registro de Aaron? Porque no podía soportar que el mundo supiera que yo... Esa niña era mi hija, Ian. ¿Qué? Y su asesino. Por cobardía, cuando la vi morir, entendí algo que Aaron nunca quiso aceptar. La justicia no basta. El dolor necesita una dirección. Así que me infiltré. Escalé y destruí desde dentro. No por ellos, por ella. ¿Y cuántas mentiras más vas a cubrir con ese dolor? ¿Cuántas vidas vas a arrastrar para justificar tu venganza? Todas las que sean necesarias. El mundo no cambia con mártires. Cambia con monstruos que sepan cuándo dejar de llorar. Silencio. Dos almas rotas frente a la misma verdad, pero desde extremos opuestos. Ian observa a Selene. Está frente a una madre rota, convertida en arquitecta de un juego cruel, y comprende que la verdad no siempre es un faro. A veces es una herida abierta. Una figura los observa desde la distancia, silenciosa, envuelta en sombras. Nadie conoce su nombre. Solo un código susurrado entre archivos clasificados y conspiraciones olvidadas. Spectre. La ciudad permanece en silencio. Un silencio que no es paz, sino el aliento contenido antes de la tormenta. La figura corre a la tumba de Kai Valdrin. Un rayo ilumina brevemente el lugar, y por un instante, el reflejo metálico de un implante ocular brilla bajo la capucha. Así que, este es el héroe que eligió morir antes que mirar la verdad. Pobres ilusos. Aún creen que el juego terminó. De su mano emerge un dispositivo, uno que se conecta discretamente a la base de datos enterrada con Kai. Luces parpadean. Archivos prohibidos comienzan a reactivarse. Descansa, Valdrin. Tu sacrificio abrió la puerta. Ahora, el tablero finalmente se mueve. Y en la penumbra, Spectre desaparece como vino, pero su eco ya se ha esparcido. El legado de Kai, la rabia de Aaron, la venganza de Selene. Nada ha terminado. La verdadera partida apenas comienza.